Oke teman-teman, kembali lagi bersama saya di channel Tiutas Cuy. Oke, kali ini kita akan melanjutkan episode game Repair Master 3D yang kedua. Oke, di kemarin kita sudah bermain sampai day kelima, dan sekarang kita akan melanjutkan day ke-6 sampai day ke-10 nya teman-teman. Jadi setiap hari itu kita akan bermain 5 part kayaknya. 5 day maksudnya ya. Jadi setiap harinya kita akan bermain 5 day, dan saya belum tahu ending dari game ini, apakah ada endingnya atau masih terus berlanjut teman-teman. Oke, tanpa berlama-lama lagi langsung aja kita let's go. Di sini kita akan memainkan atau akan memperbaiki sebuah PlayStation ya, sebuah seperti PlayStation gitu untuk bermain game ya. Jadi kita akan mengganti ininya dulu, casingnya, file anti goresnya. Kita tekan nama, oke. Kemudian kita ganti ini ya, tombolnya. Kita buka yang merah-merah ini, kita tekan lama. Oke, setelah itu kita geser ke atas, kita langsung saja ganti setnya dan kita ganti wifi ya. Oke, kita klik ini ya teman-teman. Ini kenapa bisa seperti kotor seperti ini di, padahal udah tertutup itu teman-teman. Nggak tahu juga ya. Ini kita pasangkan. Oke, nice. Kita tutup lagi, kita pasang boardnya lagi yang merah-merah, kita tekan lama. Oke, sudah selesai teman-teman. Oh, dan kali ini kita mungkin akan memainkan atau kita akan memperbaiki sebuah headset. Oke, langsung aja kita mulai. Apakah yang akan kita perbaiki? Kita harus swipe ke bawah, kita putar ini ke kanan. Oke, kita apa ini, lem apa? Kita kasih lem yang merata, jangan sampai tidak merata. Oke, setelah merata kita tempelkan lagi, kita disuruh tekan-tekan ini. Kita swipe ke kiri aja ya, supaya lebih cepat. Oke, sudah selesai, kita swipe ke atas lagi. Mantap teman-teman, cukup easy ya. Dan mungkin level di day selanjutnya kita akan bermain atau kita akan memperbaiki sebuah drone teman-teman. Oke, kita lihat sebuah aja. Seperti biasa kita skip dulu ininya, no thanks. Oke, kita start. Apa ini, kok ada musik-musik gitu teman-teman? Oke, buka apa? Oh, swipe ke atas. Yuk kita ganti ininya, apa namanya ini? Kita bawa yang merah ini ke yang hijau. Oke, nice. Kita pasang lagi dan kita swipe ke atas lagi. Oke teman-teman, cukup mudah ya teman-teman. Nah, kasih cukup lagi, emang mudah aja. Oke, ini memang mudah, dan kita sudah mendapatkan 2034 uang teman-teman setelah kita membenerin headsetnya ini ya. Dan kita bisa mendapatkan lebih banyak uang kalau kita menonton videonya 3 kali cuy. Oke, kita langsung skip aja karena kita bermainnya offline ya. Anggap saja kita bermain offline padahal saya lagi online anjir. Oke, jadi kita benerin headset lagi ya. Kita buka terlebih dahulu supaya sampai robek-robek gini. Gimana cara pakainya ya teman-teman? Kita ganti wifi nya terlebih dahulu karena di atas ini suruh wifi nya. Udah, kita ganti baterainya, kita pasang. Masih bisa dipasang Pak, ini sudah robek cok. Hei, sudah robek hei. Oh, dipasang dulu baru dibenerin itu. Padahal kayaknya lebih mudah dibenerin dulu baru dipasang gitu. Pak, tahu lah ya, disuruh gitu kita lakuin aja. Oke, serat-seratnya itu bagus sekali ya. Gimana emang 3D enak. Kita mendapatkan 1954 uang teman. Oke, kita day ke-6 sudah komplit, dan kita langsung skip tips saja karena menonton iklan dan akan menambah durasi. Oke, jadi kalau kalian mau untuk lebih cepat atau lebih banyak lagi mendapatkan uangnya, kalian bisa
nonton video itu cuy, supaya dapat tip-tip yang banyak ya. Oke, jadi coba kemarin kan kita ini upgrade ruangan kita itu di teman-teman, di akhir video. Coba kita setiap naik day, setiap day, supaya ini hari ke-6 sudah selesai, kita langsung aja upgrade. Apakah itu akan lebih bagus apa enggak? Coba kita sekarang aja. Coba kita upgrade ini, berapa kali kita bisa upgrade dalam 5 day teman-teman. 2 kali. Oh, cuma 2 kali aja baru ya, padahal baru 1 day itu. Kemarin kita coba bisa berapa kali itu, dikit kali ya. Kayak ini bisa 2 kali. Kita self-nya kita naikkan lagi ke level 5. Oke, interiornya juga kita bisa naikin 2 kali cuy. Kita langsung naikin aja. Kayaknya lebih bagus gini cuy teman-teman, karena kalau sekalian di day ke sekiannya, kalian akan terbatas untuk naikin level station, self, dan interiornya teman-teman. Oke, jadi kita langsung back aja, kita langsung kerja lagi cuy. Day ke-7 I'm coming cuy. Oke, day ke-7 udah dimulai. Kita mungkin akan cabut ininya terlebih dahulu. Kita save ke atas, kita benerin audionya terlebih dahulu, kemudian kita wifi nya, bluetooth-nya. Aduh, mana ini? Oh, bisa cok. Oke, kita benerin ininya, kita cabut, kita pasang lagi. Ini kayak salah pencet. Oh, di sini ternyata. Aku kira di sini dulu. Oke, kemudian SSD-nya kita ganti juga. Banyak sekali ganti nih teman-teman. Mungkin kita akan mendapatkan lebih banyak uang. Oke, kita ganti baterainya. Sudah kelar cuy. Oke, quick. Merek apa itu namanya? Merek laptopnya quick ya teman-teman. Keren cuy, keren. Kreatif banget teman-teman. Dan gamenya ini 3D cuy, nggak lapang. Tapi sayangnya seperti yang saya sudah bilang sebelumnya pada part sebelumnya, game ini tuh tidak detail cuy. Itu ya, nggak detail, maksudnya kita ini kan sumpahnya benerin ini, kita scroll ininya, kemudian kita pasang ini, nggak kelihatan detail-detailnya, seperti baut ini nggak kelihatan. Contohnya aja nih ya, kita kan ganti baterainya ini, pasti ada lah ya yang buka sesuatu baru dicabut baterainya gitu kan. Itunya itu nggak ada teman-teman. Itu aja kekurangannya lagi sedikit ya. Jadi kalau diperbaiki, kalau detailnya itu lebih mantap lagi. Wih, oke deh, selanjutnya kita akan bermain atau kita akan memperbaiki PS5 cuy. Mantap kali teman-teman, PS5 cuy. Sekarang udah ada yang rusak apa PS5, padahal baru rilis teman-teman. Aduh, no thanks. Kita langsung start tuh aja. Kita benerin drone yang kedua kalinya. Oke, kita save ke atas seperti biasa. Kita ganti wifi nya. Wifi apa namanya, kayak antena nih mungkin drone. Oke, kita bawa ini ke tengah. Oh, kita miringkan cuy. Kita klik ininya supaya pas di tengah-tengah. Gue susah kali nih pak. Oh, udah kayak dikasih ayam asis kita. Oke, kita langsung sudah selesai. Seperti biasa kita tunggu terlebih dahulu supaya nextnya keluar. Lagi kita geser ke kiri, kemudian kita ke kanan, bulat ke kiri, bulat ke kanan. Oke, kita cabut dulu anunya, apa namanya? Lupa cuy. Oke, kita pasang lagi. Kita pasang boardnya lagi. Oke, sangatlah easy ya teman-teman. Kita sudah 25% cukup komplit. Dan kita bermain 1 kali lagi, kita sudah bisa benerin PS5. Oke, kita matikan dulu datanya ya, supaya nggak ganggu. Day ke-7 komplit. Quick unlocked PS5 anjir.
PS5 cak, benerin PS5 anjir. Senang ya aku fix. Oke, langsung aja kita start tuh PS5 cuy. Oke, kita cabut terlebih dahulu. Sudah tercabut, kita bawa ke atas. Kita disuruh nyoder teman-teman kayaknya. Oke, kita disuruh nyoder kanan kiri. Oke, udah selesai cuy. Kayaknya kabelnya itu putus doang ya teman-teman. PS5 nya. Dan nice cuy. Udah selesai cuy. Nanti setelah benerin PS5 kita akan benerin mobil-mobilan teman-teman. Mobil remote ya. Karena ada kuncirnya itu. Kuncir lagi antena. Ini sudah ya. Oke, kita langsung ngeteng saja. Kita start dulu lagi. Kita buka bautnya seperti biasa. Kita swipe ke atas, kemudian kita benerin ini chipsetnya. Mana chipset apa namanya? Kita ganti SSD-nya. Oke, kita disuruh ngelas dengan nyoder lagi ya. Oke, jangan sampai kelebihan, nanti yang di kanannya kena aja. Kalau yang di kanannya itu kena bisa konslet nih teman-teman. Terus saya ke bawah, kita keretin lagi ya. Apa namanya? Oke, kita langsung next saja teman-teman. Oh, special job. Keren kali cok. Reset aja lah, nanti akhir-akhir baru kita coba mainkan itunya ya. Kita start lagi PS5. Apanya yang rusak? Kayaknya ada kotoran. Yang pertama kali kita akan bersihkan itulah kotorannya ini teman-teman. Oke, kita cepetin aja ya supaya nggak kelamaan cuy. Kita benerin wifi nya, disuruh ganti wifi nya dulu, baru kita cocokin ini. Kita bawa ke bawah dulu, ini bawa ke kanan, ke kiri, ke atas. Mantap kali. Oke, kita langsung tutup aja dan kita bautin lagi cuy. Selesai. Begitu mudah. Padahal kayaknya ini benerin ini susah banget teman-teman. Kurang detailnya teman. Kalau ini lebih detail mungkin akan memberikan wawasan lebih mantap lagi. Kita bener kamera lagi, ini kenapa ini rusak. Kita swipe ke atas dulu, kita swipe ke atas lagi. Kita benerin menu kameranya ya teman-teman. Kameranya, terus ganti baterainya lagi satu. Oke, baterainya pakai baterai ABC cuy. Bayangkan cuy, kamera pakai baterai ABC. I love it man. Oke, 100% kita akan membenarkan atau membenerin mobil remote. Let's go. Continue aja. Langsung start tuh. Wih, kayak benerin mobil beneran anjir. Sampai ke hijau. Oke, udah itu aja apa, mudah sekali teman-teman, cuma disuruh gitu aja. Oke, dan mantap kali. Mungkin nanti kita akan benerin anunya lagi, apa namanya, sticknya PS nya, stick PS. Nice sekali cok. Tadi udah PS nya, nanti sticknya teman-teman. Mantap kali teman-teman. Kita bawa ke atas sampai dia ngejepit itunya, akinya. Wih, ada aki cok. Di mobil-mobilan kayak gini aja ada aki teman-teman, bayangkan. Kita swipe ke atas, kita ganti isi air sampai penuh teman-teman. Oke, sampai kelebihan dia. Oke, nice tuh. Kita langsung tutup lagi. Komplit lagi sekali. Kita akan memasuki day ke berapa ya, 10 apa ini, day ke berapa teman-teman? Bingung sendiri. Oh, day 9 komplit. Kita main satu day lagi. Setelah itu kita langsung ke days selanjutnya, ke part selanjutnya itu maksudnya. Kita korek-korek ininya loh. Mantap kali ya. Kenapa bisa di gitunya ada kotoran teman-teman. Udah nge-lag lagi. Ada apa ini ya? Setelah nonton iklan langsung nge-lag cuy. Oke, kita save ke bawah, kita tekan yang di merah, lalu kita bawa ke biru gitu cuy. Baru ngerti aku ya. Oke, ini kita bersihin lagi. Kenapa di mana-mananya kotor ini? Pemiliknya
Kok nggak bisa beli swipe? Pemiliknya gimana ya? Oke, quick. Wih, langsung kita akan benerin stick PS5. Langsung next tuh. Wih, atau kali cuy. Kita langsung continue saja. Oke, kita start tuh. Wih, tadi PS5, sekarang sticknya dong. Keren banget cuy. Kita benerin aja deh, biar cepet. Oke, kita langsung tutup lagi. Wih, bisa banget. Next tuh, nanti di ke-11 mungkin kita akan benerin apa namanya iPad teman-teman. Start tuh lagi kita apa ini? Kalau kita class lagi. Kita buka gininya ya. Apa namanya? Aku kadang lupa gitu cuy. Nama-nama barangnya dia. Oke, setelah itu kita buka, kita kayak tadi itu sih. Oke, mungkin segitu aja. Mantap, kita langsung klik yang merah ini. Selesai cuy. Oke, langsung kita let's go lagi ya. Lama kali ini. Masalahnya harus nonton iklan cuy. Spesial jobnya. Coba kalau nggak nonton iklan kan. Senang kali aku, keren-keren gitu cuy. Waduh, lewat. Waduh. Gara-gara uangnya itu ya, yang berterbangan itu, jadinya susah, memperlambat. Oke, kita buka lagi, kita pasang lagi controller apa namanya? Coba kalian komen teman-teman, apa nama dari item tersebut? Karena aku lupa gitu. Oke, langsung kita next tuh lagi, stick PS5. Woi, D10 komplit cuy. Oke, karena D10 udah komplit, kita skip lagi. Oke teman-teman, jadi kita akan naikin stationnya terlebih dahulu ya. Oke, station cuma 1 kali doang teman-teman. Gimana nih? Yang lainnya nggak bisa lagi. Cuma sampai level 10 sama 9. Oke, jadi rumah kita baru sampai segitu. Dan ini sudah 20 menitan aku rekaman, dan mungkin segini dulu untuk video kali ini, untuk part 2 repair master 3D. Jadi sampai bertemu lagi di part selanjutnya, dan adios, dadah.